Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Mati 20 tut 20 ciq kèní 28 ciq dòng taq kèní íe. Wedvgvp Zebedi chø̀mmè nø angcè pèní nvng di ráì nø Yesu kèní tiqpv̀n røtshìlv́m kut ngúmshì nø ang svng noqòe. Yesuí nà pà èshòng ma v̄lòe. Nà móngdàn vdòng taq ngàcè yv̀pèní svng nà pv̀ngpà tiq pè, vgwépà tiq pè rúnglv́m vyà èzǿngà v̄lòe. Yesuí vtà ngò nø nàní kapà èrøtshì we svng nàníí mèshasho. Ngàí aqlv́m dá nò we gwìntàng nàníí gø a èngutshò ma a lò nìnø ngutshòe wae. Wekvt angí ngà gwìntàng nø nàníí jø̀ngjǿng aq rà longe. Inìgø ngà pv̀ngpà gwépà taq rúng lúnlv́m vyà zílv́m pè nø ngà mv-ǿngà. Ngà pèí kagǿ dvpvt dvgǿaò nìnø werì dvpvt wa íe a lòe. Yalòng dang wá 10 pèí tá bǿà kvt angní nv̀m svng shv̀mná rí lúngì. Yesuí ang yv́ng svng angmaq goqvtnà nø rvgaq tø̀m taq upshúrì nø bashàrì svng upò nø dùgv̀mzø̀ rìí gø vmíng vkangí angmaq svng shv̀nà lò we svng namaqí èshánønge. Namaq nø wedø wáshì mvdaq. Namaq dvhøq taq ring mvyǿ we kagǿ ínìgø ang nø dvzømshú lè wáshì ràe. Namaq dvhøq taq vgo wáshì mvyǿ gø nø vshuq vsvng wáshì ràe. Yalòng nø vsvng angcè pè ngà wv́ng shø̀ng dø tiqdvchá íe. Ngà nø vsvngí leq dèzø̀mvt wvng døngdvkngà we mv-í. Ngà gø̀nshaq nø mvme gǿ dvpvt chutchv́ng dvpǿ zíshìlv́m dvpvt mv̀ng døngdvkngà we íe a lòe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsø lòng laq tuq daq.